kalau AC dinyalain si kompresor AC itu berisik banget. Nah, suaranya kayak gini. Dan ini enggak, jadi ke dalam juga enggak terlalu dingin. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat datang lagi di vlog saya teman-teman. Hari ini hari Kamis tanggal 14 Desember 2023. Vlog hari ini saya mau nge-repair AC si Casper. Tapi saya nggak nge-repair sendiri karena saya belum terlalu paham dengan per-AC-an. Jadi hari ini saya mau bawa si Casper ke tempat bengkel teman saya untuk ngecek permasalahannya. Nah, jadi kondisinya tuh seperti ini. Kalau AC dinyalain si kompresor AC itu berisik banget. Nah, suaranya kayak gini. Dan ini enggak, jadi ke dalam juga enggak terlalu dingin. Tambah kalau posisi lagi panas, mesin panas kayak di lampu merah standby gitu, kompresor itu enggak diem, jadi on mati lagi gitu, kayak nggak kuat dia posisinya. Jadi hari ini saya mau bawa ke bengkel teman. Kan ada acara kerja juga, dia pakai seragam karena lagi kerja. Oke, sekarang kita OTW ke lokasi bengkelnya bersama si Boy. Lokasi bengkelnya nggak terlalu jauh, sekitar 10-15 menitan dari rumah. Lokasinya di Karanggal. Part AC ini sebenarnya bukan part AC yang original bawaan mobil, karena setahunan yang lalu itu saya kecelakaan dan part mobil itu banyak yang hancur. Untuk part AC ini kompresor saya beli second, harganya 1,2 kalau nggak salah dulu. Itu beli second, katanya original. Untuk kondensornya saya beli di Shopee, itu bukan yang ori, murah, cuma 500 ribuan kondensor AC-nya. Dan ini pas dipasang sih bagus, sekitar 2-3 bulanan tuh bagus. Cuman udah mulai ada gejala si kompresor itu ngorok kayak tadi, berisik banget. Tapi masih dingin, masih aman. Lama kelamaan dipakai udah mulai gak dingin tuh. Nah, ini udah pernah servis 1 kali, bagus, cuman ngoroknya emang nggak hilang, cuma kurang dikit gitu. Nah, sekarang ngoroknya udah parah banget, terus tambah AC-nya itu gak dingin. Nah, kalau posisi kayak gini, cuacanya teduh, AC masih aman nih, dingin sebenarnya. Cuma kalau ada panas dikit AC-nya ikut panas, malah jadi kayak heater gitu. Jadi gak enak banget. Kalau panas tuh kayak modelnya kayak apa ya, kayak overheat ya gitu. Jadi si kompresornya nyala, tek, mati lagi, nyala, mati lagi si kompresornya itu. Nggak tahu sih penyebabnya apa. Dan kemarin sempat nanya sama bengkel, kompresor pasti dibongkar karena ada ngorok. Kalau yang overheat dari ekspansi juga mungkin bisa katanya. Tapi permasalahan utamanya memang dari kompresornya sih, kompresor AC-nya. Ya, nanti kita aja dibongkar, mudah-mudahan jajannya nggak gede.
Oke, udah sampai bengkel dan si Kesur langsung dicek cari permasalahannya di mana. Mau diganti. Hah? Mau diganti. Ganti seberapa? Dari berapa? Kompresornya kalau tidak merek naon. Tapi halus. Tinggal heula we. Nya pe paruh mah tinggal heula we meureun. Nah, katanya kemungkinan kompresornya ini udah parah kondisinya dan ada indikasi harus diganti. Cuma buat meyakinkan dibongkar dulu, dicek kondisinya seperti apa. Matak ngoroknya naon? Ngorok lah. Hari itu. Nah, bambu. Iya, kenalin ori teh bisa nih ya. Ini gue heran, Pak. Iya, cara cat dia, Pak. Panggil cik kurang oge. Itu lamun buka teh, lamun panas teh ngebukahan bos teh. Burak kalau kompresor teh. Lamun panas. Jadi mau balik Kang Ali mah. Nanti kabe. Ayeuna lamun kurang diganti itu bisa wae kan mau ngajak minta ieu kurang ngajak minta. Itu kan bisa diakalan. Nah, itu mau masalahin nanti. Ya unggul masalahnya. Apa paling ganti filter? Filter naon? Garap. Kabaraan jadi nak? Ganti. Ya payung mah. Di bawah jadi digulung gitu. Oke, setelah diperiksa dan dicek kondisinya, ternyata kompresornya memang lumayan parah. Ini partnya bukan yang ori, piston udah kena, lahar klep juga udah kena. Jadi setelah ditimbang-timbang, daripada di repair nanti gak awet, jadi ini diganti saja pakai kompresor yang baru. Karena kompresornya kosong, jadi bengkelnya ini belanja dulu dan mungkin lumayan lama. Jadi saya tinggal pulang dulu mobilnya di bengkel, dan ini si boy tinggal tidur pulas. Nanti sore diambil di bengkel. Thousand years later. Oke, sekarang udah jam 5 sore. Sekarang saya mau jemput Casper. Mudah-mudahan udah beres. Kita naik si Jupe. Ya boy? Ya. Naik Jupe ya?
Oke, ini udah sampai di lokasi bengkel lagi dan ini sedang proses pemasangan kompresor barunya. Ini lagi proses kuras sama vakum untuk membersihkan kotoran di sistem sirkulasi AC-nya. Oke, perbaikan AC si Casper udah selesai dan si Casper udah saya bawa pulang. Sekarang udah oke, udah dingin. Cuman jajannya lumayan banyak si Casper hari ini. Ini hasilnya. Sekarang udah ngembun. Nih dingin banget di dalam. Ini sampai ngembun. Nah, kemarin posisi tuh biarpun malam hari dinyalain tuh gak sampai ngembun kayak gini. Ini adem banget asli tadi. Jadi perbaikannya, jadinya kompresornya ganti yang baru. Ini mereknya Denso, tapi nggak tahu original apa enggak. Harganya dari bengkel tadi 1.800.000 untuk kompresornya aja. Dia yang diganti kompresor AC. Terus lahar di magnet clutch-nya juga diganti karena udah jelek. Ganti filter di kondensor, isi preon, kuras segala macam. Itu dapatnya 2.295.000. Jadi lumayan jajannya si Casper ini. Belum lagi tadi saya sekalian masang box filter sama filternya karena si Casper kemarin belum ada box filternya. Dulu pas restorasi gak sempat beli, jadi nambah lagi 160.000. Jadi total sekitar 2.400.000-an lah dan hari ini. Nah, mungkin teman-teman ada yang kasus sama seperti saya, nggak dingin terus berisik. Ya kemungkinan tuh bagian kompresornya udah aus. Dan tadi opsinya emang mending ganti yang baru karena tadi itu setelah dibongkar ternyata dulu saya beri itu bukan benar-benar copotan, jadi barang yang udah rusak atau bisa dibilang rekondisi. Jadi partnya nggak ori, pistonnya nggak ori. Meskipun nanti diganti pakai yang piston baru, nanti katanya emang nggak mungkin bakal lama.
Jadi opsi terbaiknya ya ganti kompresor baru. Oke, mudah-mudahan awet kompresornya, tetap dingin. Dingin banget sih. Oke, sekian dulu vlog kali ini. Terima kasih sudah nonton dan sampai jumpa di video selanjutnya.